Valla biz de senin hastalığını çok ender gördüğümüz bir hastalık. O yüzden bütün süreçlerini çok yakın takip ediyoruz. Yürürken çarpıntı Yok. yok. Herhangi bir sıkıntımız oluyor mu? Yok, şu anda hiçbir şey yok. İnşallah ayarladık onu da. Sonuçları da bize gönderirsiniz. Biz Evet. burada yine inceleriz. Atarız size. Kalpte problem oldu, onun için buraya geldik, ameliyat olduk. Şimdi de çok şükür iyiyiz. Eskiden biraz öksürüğüm vardı. Bu sene de o öksürüğü durmadan biraz fazlalaştı. Ben de bir akciğer filmi çektireyim diye hastaneye gittim. Kendi memleketimizde, Kırgızistan'da. Ciğer çektikten sonra şey dedi. Akciğeriniz çok güzel ama kalpte çok problem var dedi. Yani eko çektirdik. Bir de MR çektirdik. Netleştikten sonra dediler acil senin ameliyat olman lazım kalpten. Belki de çıkamayabilirsin dedi. Ondan sonra biz de hemen Türkiye'ye attık 3-4 yere. En ilk bize cevap buradan geldi. Hemen buraya geldik. Ameliyattan çıkanmasın dedi ya. Ben ailemle içimin hepsine vedalaştım ben. Artık gelmeyebilirim diye geldim. Allah'a çok şükür olsun, şu anda yaşıyoruz. Bir nedenle öleceğiz dedim. Artık benim nasıl onun buymuş diye, ameliyatmış diye buraya geldik. Ama gelirken ama kimseye kaptırmadan ailemle, babalarımla vedalaştık. Kendi memleketime gidip tekrar geldim buraya. Kimyoterapi almak için. Kalbin kötü huylu tümörleri çok çok ender gözükür ve tedavileri oldukça zor. Bazıları zaten ameliyat edilemeyebilir. Çünkü kalbin içini, boşluklarını, hatta dış yüzeyine tamamen yapışıp ve çıkarılamayabilirler. Sağlığına kavuşturabilmek gerçekten bazı hastalarda mümkün olmayabilir. Belki yüz binlerde bir gözükebilecek bir hastalık. Hastamız 39 yaşında, çok genç bir hasta. Birkaç senedir şikayetleri var ama genellikle çarpıntı ve çabuk yorulma gibi şikayetleri var. Kalpte çok geniş alan kaplayıp ve çıkarılması çok zor bir tümör olduğunda ameliyat öncesi diğer meslektaşlarımızla yaptığımız değerlendirmede ortaya koyduk. Ama her halükarda ameliyat edilmesi gereken bir hastaydı. Biz de açık kalp cerrahisiyle bu tümörü oradan çıkarmaya çalıştık ve oldukça büyük, yaklaşık 10 santim büyüklüğünde birkaç parçadan oluşan ve kalbin sağ kulakçığında ama orta bölmesini de invaze etmiş büyük bir tümördü. Büyük oranda bu kitleyi çıkarabildik ancak bu tip kötü huylu tümörlerin tamamen çıkarılması mümkün değildir. Patoloji sonucunda bunu da teyit ettikten sonra ve yaptığımız değerlendirmelerle geri kalan kısmında kemoterapi ile akıllı ilaçlarla tedavi edilebileceği kanaatine vardık. Kalbin sağ kulakçığıyla karıncaya arasındaki kapakçığını tamamen kapatmak üzereydi. Ve onu kapattığı noktada da hasta yaşayamazdı neticede. Zamanında bir müdahale oldu.